Pamiarsa, kawéntenan naskah kuno, utamanyané sané marupa lontar, ring galahé mangkin patut molihang uratian. Kawagedan ngwacén lontar pamekas olih para janané, sida katumbuhang malarapan manggihin asiki reriptan antuk nangiang arsa oneng rikalané ngwacén. Bali maderbé akéh pisan tetamian naskah kuno sané marupa lontar, tur maning pinaka budaya leluhur, ketahnyané lontar madaging panguruhan indik babad, kidung, wariga, usada, tutur miwah sané lianan. Rauh mangkin ring sajeroning ngraksa panglimbakan para jana, antuk ngwacén naskah kuno inucap patut molihang uratian, tetujunnyané nelebang panguruhan leluhur, anggén gegem nampénin panglimbak jaman wiadin nglintangin kauripan. Akademisi sané sapisanan peneliti lontar saking Bangli, I Gedé Agus Darma Putra ngicénin tata cara numbuhang budaya ngwacén lontar, silih tunggilnyané malarapan manggihin reriptan utawi lontar sané prasida nangiang rasa oneng tatkala ngwacén, anggén ngedautin manah sajeroning ngwacén naskah kuno. Nah, untuk menumbuhkan kegemaran membaca, nah, saya punya tips sebenarnya, yakni cari satu bacaan yang bisa membuat kita senang membacanya. Contohnya adalah teks-teks satua atau kidung atau kekawin. Itu bisa jadi awal yang sangat bagus. Atau mulai dengan membiasakan diri mendekatkan diri pada orang-orang yang gemar membaca. Mengunjungi orang di berbagai macam tempat itu bisa jadi salah satu cara. Jadi sebenarnya kita bisa mendapatkan, apa ya, semacam inspirasi dari lontar itu tentang banyak hal. Jadi tidak akan ada lagi kata terlambat untuk membaca lontar. Napi malih ring tengahing pandemi COVID-19, tios nincapang disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, taler sida kanggén galah nelebang malih daging-daging lontar, wiadin naskah kuno sajeroning nampénin panglimbak jagat, madasar budaya lokal sané luhur. Juliana, Bali TV.